Bienvenido al escalofriante mundo del folclore venezolano y colombiano. Hoy, nos sumergimos profundamente en la espeluznante leyenda del Silbón, un personaje sobrenatural que provoca terror y alimenta historias de fogatas. Con su llamado silbante y su naturaleza vengativa, el Silbón encarna el miedo y el misterio, arraigados en generaciones. Revela los detalles escalofriantes y las imágenes vigorizantes a medida que la leyenda cobra vida en nuestras narrativas. El Silbón, el fantasma que sembró su propia perdición, es una figura mítica profundamente arraigada en la conciencia cultural de Venezuela y Colombia. Dos emociones extremas lo definen, el miedo que resuena con su silbido escalofriante y el misterio que envuelve su tradición. A pesar de las diferencias regionales y culturales, los espeluznantes aullidos del Silbón crean un tono de terror escalofriantemente unificado. Nacida de un destino oscuro y acciones sombrías cometidas durante su vida mortal, la historia del Silbón persiste en infundir miedo y enseñar valores morales, trascendiendo generaciones. Mientras recorremos los cuentos, prepárate para un encuentro con un fantasma vengativo que deambula por la noche, con su silbato actuando como presagio de una perdición inminente. El panorama de paisajes inquietantes añade profundidad a la escalofriante historia, preparando el escenario para una aparición impía en plena noche. La leyenda cobra vida como un hombre alto y delgado delineado contra la luna llena, destacándose en su insensible indiferencia hacia todas las condiciones de los hombres. La notoria reputación del Silbón, una banalidad de maldad y matanza despiadada que mancha su existencia espectral, marca su terriblemente resplandeciente saga de sufrimiento y represalias. El peso de la tradición que ha perdurado a través del tiempo moldea las esquivas formas de horror que este espíritu abandonado obtiene en nuestras narrativas. Lo inquietante de la leyenda no reside en la visualidad del espectro, sino en su inquietante silbido que resuena durante la tranquila noche. El sonido agudo, casi similar al gemido del viento, llena el corazón de incertidumbre sobre los peligros que acechan. La esencia de la leyenda resuena a través de senderos oscuros e interminables, y las plazas desiertas del pueblo que persigue. Los monumentos populares sirven como relicarios inquietantes que preservan el mito más allá de la vida de los mortales. Su significado trasciende de roles estructurales convencionales a convertirse en componentes de un teatro fantasmal donde la historia se desvela. Navegamos por callejones sumergidos en el tiempo pintados con la vainilla de la luz de la luna y atrincherados en un silencio espeluznante. Cada paso resuena con la narrativa temporal, una historia de asesinato, represalias y una escalofriante canción de cuna de miedo mortal. Entre los susurros que se infunden en el aire, algunos cuentan historias de la miserable humanidad, y el destino entrelazado con la fuerza malévola que es el Silbón. En un cruel giro del destino, fue condenado a llevar consigo su muerte el peso de sus actos despiadados escondido en un saco, haciéndose eco de su presencia en un mundo espectral. Mientras la noche envuelve al mundo en sombras, imaginemos el anonimato reinante de una figura oscura, el Silbón. Su presencia está marcada por un impulso
presencia física mientras se adentra en las densas sombras, dejando una huella que nunca debe olvidarse. Los paisajes de lugares embrujados se ciernen más grandes que la vida, exagerando los efectos escalofriantes de la narración mientras el Silbón desciende a los caminos de los depravados. Difundiendo fatalidad y desesperación a través de su resonante silbato, el significado de la leyenda se vuelve omnicomprensivo, destacando los aspectos fundamentales del horror y el miedo. La historia del Silbón es una encapsulación de desesperación y horror, y no rehuye ganar fuerza con la inquietud que inflige. Los cuentos se desarrollan en tierras desoladas, en alusión al profundo efecto que ha tenido en el espíritu cultural del lugar. Su forma espectral parece desaparecer en los bordes más oscuros de la noche, dejando tras de sí una cascada de historias escalofriantes y los fríos ecos de su silbato. El paisaje austero adquiere un aura amenazadora, como si estuviera esclavizado por sus aterradores susurros. La historia del Silbón persiste, no solo captando la imaginación colectiva de los lugareños actuales, sino también pintando paisajes espectrales que cautivan al público de todo el mundo. Con un estribillo inquietante, la historia resuena de miedo, provocando escalofríos en la columna vertebral de todos aquellos que se atreven a escuchar. Un testimonio permanente de su escalofriante saga, los pueblos fantasmas, los bosques murmuradores y los senderos poco iluminados tejen una macabra historia de sus interminables andanzas. Mientras resuenan sus letales susurros, cada uno suena como una siniestra profecía, un testimonio del terror eterno del Silbón. El viento da vida a los huesos, y las hojas susurrantes llevan los susurros del terror que giran alrededor del Silbón. En su sinfonía suavemente siniestra, narran una historia que no solo trasciende generaciones sino que está grabada en el subconsciente de todos los que la escuchan. El patrimonio cultural entrelazado con la leyenda del Silbón pinta un entorno inquietante donde el cuento cobra vida. Los edificios antiguos, los paisajes escarpados y los monumentos históricos albergan sus escalofriantes narrativas, lo que le da a la leyenda un ancla del mundo real. La fascinante historia del Silbón teje un apretado nudo de suspenso y horror que trasciende el plano físico. Imbuido de un aura sobrenatural, su presencia espectral envía ondas de choque a través de la quietud de la noche, preparando un escenario inquietante para su odisea de venganza. La fusión de suspenso, miedo y horror constituye la base de la leyenda, creando bases prometedoras para narrativas atractivas. Plagados de espectros espantosos, campos encantados y atmósferas que provocan escalofríos, los entornos establecen la esencia morbosa de la narrativa sobre el Silbón. La oscuridad asume una cualidad amenazadora en la temible silueta del Silbón. La escalofriante narrativa se desarrolla en la espeluznante penumbra de la luna, tentadora con destellos esqueléticos y susurros de otro mundo. La historia del Silbón está impregnada de innumerables noches de narraciones de terror y noches de insomnio. Su silueta espectral deja una huella imborrable en la noche de luna, un terrible recordatorio de su legendaria existencia y la perdición interminable que trae. El Silbón, la figura fantasmal marcada por su existencia atormentada y su aura vengativa, ronda los rincones de la narración. En todas partes, ya sea bajo luna llena o en una noche oscura y tormentosa, su silueta es un decreto de miedo y oscuridad interminables. Las etapas de la narración se desarrollan bajo un teatro de terror, con la luna, los castillos en ruinas y los bosques desamparados como accesorios. Atrinchera la leyenda del Silbón en las mentes de los desprevenidos, tejida con hilos de miedo y mística. Llevando el peso de su destino brutal y su venganza implacable, el Silbón merodea la narración con un aura de gracia siniestra. El revelador entorno refleja el temor que infunde el cuento, y cada viento silbante se convierte en una sílaba de la escalofriante saga. Inviviendo el pulso de las culturas veneradas, el entorno está imbuido de la inquietante esencia del Silbón. Los testigos permanentes son los bosques nudosos y los cementerios cubiertos, cada uno de los cuales mantiene el ambiente temible del lugar. A medida que la historia se desmorona, da vida a los monumentos desgastados por el tiempo, y los senderos iluminados por velas que alguna vez fueron testigos de las circunstancias de la vida real de la leyenda. El resplandor etéreo de las llamas de las velas da vida a una antigua historia perdida en el reino del tiempo.